Teliamura block bai khopjak Duski ADC village ni khungsa nukhungo hapangni bwkhak twi sebrwjakmani tongthai nokni, phiya BJP tei IPFT kebengwi bachajak hwnwi kok silchakha Tipra Mothani sengkrakrok. Tini abono kitingwino Duski hatini community hall o BJP tei Tipra Mothani adongsong achuklai kok salaikha. O achuklaithani o saka Tipra Mothani adongsong chini mung silchawi se ponchayat haba nogo hapangni bwkhak twi tongthai nok manmano. O khungsa nukhungno rwi manglak hwnwi swimung bwlaio yapharjakha ponchayat secretary ni yago, abono chwng gosiwi naharwi maya hwnwi saka Tipra Mothani adongsong. Tei tatal signature rwui obo hai khlaimani BJP song, abono lukurokno nakar sanya hwnkhe borokni mungwi PS o mamla khlaijaknai. Abo haino saka Tipra Mothani adongsong tei BJP song gosiwi naharlaikha tatal signature khlaimano tei nakarbo sankha. ADC chongmarini swkang Tipra Mothani sengkrakrokni mungwi mamla khlaijakmani abono rohsai naharnai hwnwi gosi naharkha BJP ni adongsong. Norokni tini oro achuklaimani main uddesho eko mugo hai. Tini ni main uddesho hwnkhe obono chini Duski bisini o je nok phaimani 70 jona nok kongmani bisingo 8 jonani BJP IPFT khainai rok complain khaiwi chini Tipra Mothani bumungwi silchaka. Hwnkhe soi rinai rok hwnkhe obo haino je jagao BJP bai IPFT miliwi borok meeting achuklaiwi borokni bumung riliya, borokni bumung riyawi chini Tipra Mothani, chini Tipra Motha khainai borokni leader leader, head leader leader, top leader rokni no naiwi borok bumung signature nokol rilaikha. Nokol riwi chini Tipra Motha bai Tipra Motha no walai rinani, bulai rinani borok obo hai point khlaiwi tini nokol soi rijakha chini nokol. Omo je nokol soi rimani norok bobo hai khe cherwi soi mankha? Mo je nokol soi rimani hwnkhe chwng sai mankha bongni BJP khainai masa chini Duski bisini no Ranjan Debbarma hinwi tongo, bo khai kisa lekha pora kwrwi sibo sitaya. Hwnkhe boni yago je jagao bologo rinani tongmani mo borok. Bologo rina tongmani ba, o Ranjan yago kwlai rikha o kagoj. Hwnkhe no bo siya kuk ya hwnma hai chini Duski bisio RPM tongo, RPM no ri phaikha o kagoj. Hwnkhe mo date hwnkhe 23 tarik August o. Hwnkhe RPM ni yago kwlaikha, kwlaikheno chini Duski bisini chairman, chini Tipra Mothani Biswajit Debbarma nukha, nugwi rikha hai sir mo tamo? Hwnkhe bo nukha, nugwi rikhaino o form rokno iko, mo form rokno naikha ta poriwi. Pori naikheno oro manjakha. Swimung bwlai ki kebengmani ta? Kebengmani. Mo swimung bwlai khai kebengmani, khonano nok ta ridi. Tongthai nok sep hapangni bwkhaktwi mamani ta manthokni kebengmani. Ta mandi je o borok rok 8 jon tongnai rok, borok khai Tipra Motha khaio, kebengnai rok khai BJP IPFT. Hwnkhe borokno nok ta manthun hinwi borok ekta oro signature khaiwi tini nok ta manthun hinwi rihoka, hwnkhe ta ridi hinai khai Tipra Mothani borok rokni bumung borok nokol signature rihoka ta. Soinai rok hwnkhe BJP IPFT rok. Obo hai samung sitra sabo khlaina saijano? Obo hai samung sitra khainai rok hwnkhe BJP ni tongo chini Sondi Debbarma, bo ekta block ni samung khaio BJP ni wngwi. Hwnkhe tai khoroksa tongo chini boyosko khub bura, bini o bura kalo bo obo hai rok khainani kunu giyan no phaiya wngwi khaikha, belai giyan kwrwi chini Renu Debbarma. Tai mono karwi IPFT khainai tongo chini o Duski elaka o current rokni kisa samung khai tongo electric ni contractor hisabwi bokha Hussein Debbarma. Tai o jaga o tongo IPFT ni wngwi Monish Debbarma, bihik Asha Kormi khai tongo, hwnkhe bobo IPFT no chini o je 8 jonani no nokol soi ri honai rok, signature ri honai rok ta. Nokol soi rimani tini kwbangma kerong ni bisingtwi raida tongo. Norok bwswk jora yapri honai abono? Chwng jodi no o nokol soi rimani bisingtwi borok obono oinai khoma sanya, jonosadharonni bwskango mohai akol tai wngya, pore dino chwng mohai wngliya hinwi takhuk bukhuk hinwi borok obo hai hol tibbo jodi no khoma sanya hwnkhe chwng borokno khoma riya, chwng case o thanai, case o thangwi borokno chwng omoni je bwswk jora twi raida tong, moni kerong bwswk kwrak tong mo khainani bagwi chwng ayang chini police rokni thani o chwng thangnai hinwi uansuk laijak. Norokni o kamini bumung tamo? Kamini bumung hwnkhe je obo chini nokol side o ADC, Duski Panchayat ADC village. Norok khai bo Chwng khai Tipra Mothani. Puila nini mung, Yakhe ba sinimung, nwng bo party ni, bo je party bo tongo, party ni bo post o tongo? Ang ekjon BJP ni, mane, sadharon kormi ta. Mondol yakhe ba sokti obo hai. Mondol to maliya. Norokni o amchai o no kok kasalaijak, lukurok kok silchalaijak je kisa hapangni bwkhaktwi tongthai nok sep phaimani. Kok kalaijak oro o sepno sepleu lukurok kok silchajak norokni sakao, yakhe ba nokol soi riwi Tipra Mothani borokni mungwi soi riwi norok je ponchayat o yakhe ba block haba nogo objection kagoj yakhe ba swimung bwlai yapharu o tongthai nok ta manthun hwnwi je mannai ni bumungwi abono kebengwi borok kok silchamani abo bobo hai? Abo wngkha thaichungo bo saka, tabukbo sanai, bahai himle obo o kagoj keta abo chaya, chaya hinwi no o kagoj no ang withdraw khai twiphio. Obo wngya omo kebengjak hinwi no, kebengjak kagoj hinwi no. Soi rinai le sabo? Soi rinai khe sabo bo rikhe abo lang sai manani kok liya. Khorok bwswk o kebengmungo bachajak? Abo bo ang sai manani kok ya, bai himle ang a somoyo kwrwi, ang sayungo sai thangkha, a jaga no ang kuchuk phaikha o kokta. Kutulia le sabo tongmani oro? Kutulia tongo, iko nokphang tongta, bini oro hai chuak rok nunglai tele hai kotor kuchuk tongta. Nokphang je kebengjaknai bumung tamo? Sondi Debbarma. Bini hapangni bwkhaktwi sep phaimani tongthai nok? Bini sorkarni scheme phaimani? Kwrwi. Kunu kwrwi. Khorok bwswk nok mano tongmani abo hai kebengjak? Asto jona. Emne kebengnai rok bo bodolni? Kebengnai rok aro tongo je IPFT ni bo tongo, BJP ni bo tongo. Tei tongthai no keplenai bo bodolni? Tongthainai keplenai hwnkhe abo aro jotono mane CPM bo tongo, Congress bo tongo, lukurok. Lukurok. Mothani digi bo tongo, BJP ni bo tongo, obo hai ta. Kaka ta kisa swngmung, hapang kotoi kamchwlwi paltokwi paltokwi thango, Tiprasani kwpal birman tabuk bo paltokwi ya. Aboni bisingo bo tabuk tongthaino kebeng laijak. Tabuk oro haino hai hall bisingo tini norokni je achuk laimung panda, o panda o bo kok bangmano khnakha je chongmari ni swkang mungsa khaima kwrwi borokni mungwi je thana o mamla khlaijak 17 jona tai char jona. O mamla le bobo hai khe wngkha, sabo khlaikha? O mamla to je char jona hwnmani. Char jona abo ang niji khaikha, a logi tei ma tongo Bishnu hwnwi, mane IPFT ni. Abo chwng kwnwi moide khaijakha, hingke je 17 jona hwnma hwnkhe tini meeting, hingke chwng jokhon jut tongma ba chwngno rwngkha, chwngbo ma thangkha, phaidi. Case, FIR le bo soi rinai le nwng da? Ang kwrwi, ang kwrwi ya. Ang niji bo jokhon bram bram burum burum khai, ang kotor swkang khe chwng bising hap thangkha. Hingke jotono khalai, nok bising khalai khe ang khatol khamnaka ba a jagani nokphangni alada. Wngla khalai, ulo khai ani cheraino ang phone khaioka, gotona hamya, ano phaini phaigradi. Ani cheraino phone haikhe ano phai bike bai tlang thapaikha. Emni o jorao nini nok kwbai kisi dang? Ani nogo ya bwle abo. Abo to ek jaga se bo Durgadon school gana se abo a gotona. Hingke tabuk abono kitingwi je 17 jona, yakhe tei char jona je case khlaimani. Total je borokni mungwi case khlaikha. O case no withdraw khlaidi hinwi amchaini lukurok norokno koimung bwlai yapharjak. Norok o case no withdraw khlai rinani bobo hai bwkha gana? Abo thaijung sajak je, o je char jona case thaijungo je ang saka, Bishnu bai chwng abo khamani, mane sanai FIR hai khe abo ang thaijung agi bo gosu, tabuk gosu. FIR khaijakha, ta case wng phaikha. O je 17 jona case khe thaijung sakha bwla bo ang aphuru niji bo kisu khon tongwi ani cheraino phone khaiwi, mane gotona stole meeting gulo tol tongo, kwrwi lengya tongo. Tongo khe cheraino ang belai bejal tongkha, ano phai na phaigradi. Ni bo ang bai bike bai phai tlang thangkha, a pikya. Tei kisa swngmung paithago je tongthaino kebengnai. Oro bo kok kalaimani Tipra Mothani bwkhaktwi puila kebengmung. Cherwi naimani bisingtwi saimankha Tipra Motha rokni nokol soi signature naharwi je BJP party ni borok thangwi kebengwi o. Abo khe soito da? Abo je obosta wngkha, aro Mothani thangna aro o jinis tei khainang kwrwi. hoito ba IPFT BJP ni moidhyamo no khaikana. Khaikana ya, nwng abono gosi Ya, gosi nakha thik no, jehetu Motha ta khaini kok ya, kaje BJP IPFT moidhyamo no khaikana, kaje obo hai khaimano ang khub selengjago, abo hai khaimano ang chaya. Tar karon no o je jorogasto tongmani, obono blogo manwi, o blogo no retire, mane teisa reply khe twi phaikha ang, kiphilwi twi phaikha. Mo mong ya, mo chaya, mo wngkha, walimung phainai, obo uchit ya hinwi o kagos no ang jeta mane borok bumungwi je silchamung, obono ang nije twi phaikha, withdraw khe twi phaikha, mo wngya hinwi. Apikta. Tei kaisa swngmung kaka last paithago. 2018 chongmari ni swkang, Bidhan Sabha chongmari ni swkang, IPFT BJP hapang khaya sani kisa lukurokno kok rimani, miss call chakri, nogo nogo smart mobile phone, norok tabuk jotoi kuno emon lukurokno pusogwi da rima kha norokni party ni bwkhaktwi? Na, chwng abo chwng ma maya kho, pusogwi rimaya kho. Ani o mangpili rok no nukha je norokni hapang bai halok kwrwngjak kuchuk beremni leaders rok se kok samani abo khe khna khna agi. Ao, abo kisuta khle khna kha, mobile rok lainai khna, tobe khe ang nije bo chini oro to, chini oro sar bo onek ni jaga di dikha abo kok saimanya chini oro to pura kwrwi no. Manya. Manya. Ta kok na. Nini mung tamo swngmung kaka? Ani mung Renu Debbarma. Kami khe? Assam Sodarpara. Dada, puila nini sinimung, yakheba nwng bo party ni bo post o tong? Oh, ang khai BJP ni wngwi khoroksa samung tangnai, sadharon chikonte leader, hwnkhe ani para hwnkhe Duski, Robiya para. Ani bumung Sondi Debbarma. Sondi Debbarma. Dada, o jaga o norokni o bisi o kok kalaimani hapangni bwkhaktwi je sep phaimani tongthai nok. O nokno norokni party ni bwkhaktwi no kebengjago hwnwi je kok kalaimani lukurokni nok phaimani. Abo bo hai khe sai kha. Abo kubui no je lukurok je nokni bagwi kisu bumung phaikha, hwnkhe tei keboni phailiya, abtwi hairok wnglaikha. Wnglaikha hwnkhe no BJP, IPFT ma achuk lainai. Nok tamungwi phonani khe phaiya. Bo cherai phangchini se maya kho. Baksa khai ba agi manjak phano phaiphio kha. Abtwi hairok bibinno borok bo kok banglaimung wngkha. Wnglaimani bisingtwi ang borokno bujogwi sakha, abo na BJP tang khraio, na IPFT tang khraio. Kebo tang khraiya, abo tamungwi jani je o phonani bumungwi phailiya, abole ang saimaya hinwi sakha. Tei kaisa swngmung nono, o jaga o to kok kalaimani, Tipra Mothani bwkhaktwi puila o tongthai nok tongmano kebengo hwnwi kok sichalaikha. Yagulo cherwi naiwi saimankha je abo Tipra Mothani bumung twi soi signature tatal yakhebo duplo khlaiwi norokni bwkhaktwino khlaijak hwnwi abono gosiwi naha. Abo gosiwi nahao. Finally sabo abo? Abo ang bo aswk saimaliya, ani je Mane nwng saimamani saimamani mote, borokno chwng phadi phonani ang rinai, phona nok mamani bo ta manthung, abtwi hai borokni isono decision khlaiwi borokno soi rilaikha, saboni bumungwi soi rikha, abo khe saimaya, tobe phano je tabuk soi rijaknai bororok, hwnkhe bodla soi rijaknai bororok, borok khe Tipra Motha khaio. Tei kaisa swngmung paithago. Thangnai ADC chongmarini swkang je 17 jonani belwi oroni sikla rok case khlaiwi kharlaijak, bilaijak, kok sichalaijak, mungsa ghotona wngya wngno oro mamla khlaijak kha. O mamla no uthogwi nangkha tini tabuk norokni bwskango borok norokno koimung bwlai rok yapharlaijak. Norok ki o chwrai rokno o case ni withdraw khlainani kok? Abo hwnkhe ADC election ni age abo ang nogo kwrwi ani bihik operation obostha o ang Agartala twlangwi tongwi o, hwnkhe saimaya, ulo khai khwnakha je chini 16 nong Mandai ni Durgadon school center o kisu gondogol wnglaikha, khitalaikha rok hinwi khwnakha. Hwnkhe case bo wngo hinwi ego tabuk rogo khwnakha, 17 jonani hinwi. Hwnkhe a bisoi twi ang kunu obigota kwrwi, sabo case wngkha, sabo bumungwi case manjakha, ang abo saimaya. Hwnkhe abono ang phirogwi ridi hinwi ektano withdraw khaina hari hinwi abono kaisa koinai, jara jekunu borok rikha hwnkhe, karon chwng party jesa phano khailai mano, walai mano, hinlai mano, thai thuisu, tobe case mamla jinis rok hamya, borok uthogwi nahakha hwnkhe belai no chanai je je rinai borok rok. Abo chwng khogwi hwi bo tongmaya. Ekdino to abo je ang bo aswk siya phano buirokno sama khwnao je borok case khainai bini obosoi signature tongo. Hwnkhe borok ang riya, ang khaiya hin tong phano borokni bumungwi salsa ya salsa borok nukjaknai je phona tong aro o. Kisa Tipra Mothani sengkrak o local ni Ranjit Debbarmano khobwi tai khorokba bini logi o je tongthai nok phaimano kebengkha hwnwi soi signature rimani. Abo khorok bwswkni tongthai nokno kebengwi khlaijak khna. Abo ang sothik bhabe saimaya, tobe aat jona rok wngna. Aat nukhungno nok riwi manglak sorkar hwnwi kebengwi kha.